парламент мәжілісі депутаттарын мерзімінен бұрын сайлау елдің бірлігін нығайта түсет. Қазақстан жаңа жылдан бастап ауқымды жаңғырту жұмыстарын қолға алып, дағдарысқа қарсы шараларды жүзеге асыра бастады. Бұл ретте ұлт жоспары мен тың реформаларды мүлтіксіз әрі уақытлы орындау маңызды. Мәжіліс депутаттарын мерзімінен бұрын сайлау ұсынысы үлкен үлгі. Осындай алма-ғайып шақта қалай қимылдау керектігінің үлгісі дер едім. Өйткені, бұл осындай бірінші кезең емес, бұған дейінде ел бірлігін танытып, қиындықтарды еңсере білді.